In this video, I'm going to show you 50 ways to say something nice in the Irish language. If you want to learn more about the Irish language, whether it's verbs, words, phrases and lots more, then hit that subscribe button and click the bell notification as well, where you can be notified whenever I upload a new video. Right, let's get on with it. So if you wanted to say well done or good on you, you could say mahu. Mahu. Ma shiv féin means good on you, as in more than one person. Ma shiv féin. Mahan buchel means good boy, and mahan far means good man. Cóchordagus means congratulations. Cóchordagus. Credum go bhfuil cóchordagus ag dul dit. I believe congratulations are in order. Credum go bhfuil cóchordagus ag dul dit. Cóchordagus leis an mirt a gcuimh. Congratulations to you both. Cóchordagus leis an mirt a gcuimh. Anna écht atá ann. A great achievement. Anna écht atá ann. Is úntach an gaisce é. It's a wonderful achievement. Is úntach an gaisce é. Tá écht déanta agat. You've achieved something great. Tá écht déanta agat. Tá sé seo go hálainn. This is lovely. Tá sé seo go hálainn. Bhí anna lá againn cos farige. We had a great day by the sea. Bhí anna lá againn cos farige. Bhí dinner even againn. We had a delightful dinner. Bhí dinner even againn. Vinimar anna tanamh as. We'd a lovely time. Vinimar anna tanamh as. Bhí anna chrac againn ag siopadóireacht. We had great fun shopping. Bhí anna chrac againn ag siopadóireacht. Nach álainn na daoine iad. Aren't they lovely people? Nach álainn na daoine iad. Tá cuma thar bheith álainn ort. You look incredibly beautiful. Tá cuma thar bheith álainn ort. Tá cuma úntach ar. It looks great. Tá cuma úntach ar. Tá cuma anna ásta suas ort anois. You look so mature now, or you look so grown up now. Tá cuma anna ásta suas ort anois. Tá cuma galanta ort. That's another way of saying you look beautiful. Tá cuma galanta ort. Tá tú ag féachant go húntach. You are looking beautiful. Tá tú ag féachant go húntach. Tá sé sin cho húntach. That's so fabulous. Tá sé sin cho húntach. Tá cuasaí ag feabhsú. Things are improving. Tá cuasaí ag feabhsú. Tá cuasaí ag éirí níos fearr. Things are getting better. Tá cuasaí ag éirí níos fearr. Feabhsíonn sé le haois. It improves with age. Feabhsíonn sé le haois. Tá tú áirithe níos cnasta le haois. You've mellowed with age. Tá tú áirithe níos cnasta le haois. Duine cnálta atá ann. That's a kind person. Duine cnálta atá ann. Bíonn tú anna chardúil lomsa I gcónaí. You're always very friendly to me. Bíonn tú anna chardúil lomsa I gcónaí. Is dram cardúil iad. They're a friendly bunch. Is dram cardúil iad. Tá muintir na háite cardúil. The locals are friendly. Tá muintir na háite cardúil. Is réalta hu. That means you are a star. Is réalta hu. Is léach hu. You are a hero. Is léach hu. Is tusa mar réalta ólis. You're my source of information, or you're my shining light. Is tusa mar réalta ólis. Tugann tú inspiráid dom.
You're my inspiration. Tugan tú inspiráid dom. Gurb maith agat, táim fíorbhíoch, díot. Thank you, I'm very grateful. Gurb maith agat, táim fíorbhíoch, díot. Buíochas leat raibh ré. Thanking you in advance. Buíochas leat raibh ré. Gurb maith agat as an gabhar. Thanks for the help. Gurb maith agat as an gabhar. Tá tú cliste ná bíoch aon amhras bith ort faoi sin. You are clever. Don't be in any doubt about that. Tá tú cliste ná bíoch aon amhras bith ort faoi sin. Is duine anna chumasach é. He's very capable, or he's a very capable person. Is duine anna chumasach é. Bhí sé thar bar ar fad agus níos fearr. It was fabulous and then some. Bhí sé thar bar ar fad agus níos fearr. Tá rud éigin anna speisialta faoin áit seo. There's something very special about this place. Tá rud éigin anna speisialta faoin áit seo. Is mór an onóir dom bualadh leat. It's a real privilege to meet you. Is mór an onóir dom bualadh leat. Rinne mé córá spéisiúil léi. I had an interesting conversation with her. Rinne mé córá spéisiúil léi. Labhair sé lom go béasach. He spoke to me politely. Labhair sé lom go béasach. Tá go leor fáinne agat. You have great patience. Tá go leor fáinne agat. Rinne tú go hailíonnta é. You did it skillfully. Rinne tú go hailíonnta é. Mar bholadh a dúirt mé é. I meant it as a compliment. Mar bholadh a dúirt mé é. Bhí sé tainmhach. It was enjoyable. Bhí sé tainmhach. Bhín bra sásta é a dhéanamh arís. I would be delighted to do it again. Bhín bra sásta é a dhéanamh arís. Bhín bra sásta cuidiú leat. I would be delighted to help you out. Bhín bra sásta cuidiú leat. As always, I want to say a special thank you to my Patreon supporters, and I'll be back very soon with another video. Thanks for tuning in. Slán go fóill.